Iqonga lolutsha laseMzantsi Afrika libambe umsitho kwiYunivesithi yezobuChwepheshe yaseSoshanguve emveni kwemini yangoLwesine. Iinjongo zalo msitho ibikukufundisa abafundi ngezopolitiko nokuba bazi izinto ezenzekayo malunga nezopolitiko. Iingxoxo ziya kuqhutywa qho ngeveki. I would say from the branch we have achieved what we strived to achieve from a very long time. Our desire is to ensure that we develop a campus with politically conscious students who will not only reason from the books, but also reason from the conscience, understand that certain principles or certain things that are happening, they happen because of a lack of that principle. So these comrades must be educated, and we feel that as we identified that as a need. Lo msitho ukwachaphazela ukufundisa abafundi ngoqoqosho kunye nokutshintsha kwalo. Lo msitho ulungiselelwe abafundi base-TUT kuphela. National program that YCL gives to students, it's all about politics and also to learn about the economy that we are into, also to check the dynamics. Ingxoxo kufuneka zifikelele kwikhampasi nabafundi abanolwazi ngemeko yezepolitiko, abanolwazi oluphangaleleyo ngemicimbi yangoku. Iingxoxo zijoliswe ikakhulu kulutsha. The purpose of this program here, of this SACP and YCL Greater Tshwane District here, is to politically educate young people in the district and to politically conscientize the people and the young people in the district. ICL iphumeza inkululeko yezepolitiko phakathi kwabafundi be-TUT kwindlela elungileyo okungamalunga abo. Umsitho olandelayo uzaba kwiveki ezayo apho baza kuxoxa umcimbi kwaye benze lula amabali ezepolitiko ale veki. Neliswa Mqina, iindaba ze-TUT Soshanguve.